Kui ant Jean-Claude Coindin, Richard Wacky, Bernard, Sidam Barom, si va ti pran le texto, i vien dan le tas. Ah bon ?